es uno de los momentos más placenteros. Hasta que suena esto. Uy, qué problema, ¿eh? ¿Qué problema? ¿Ustedes sufren los ronquidos de su pareja? No, porque no tenemos pareja. Se han muerto, que los hemos enterrado. Que le dio un golpetazo y cambia. Mi mujer, a veces que hace los ronquidos, luego hacía... Y yo... ¿Se asusta? La doy así. Y fin. Y bien. ¿Usted sabe lo que es una moto vieja sin tubo de escape? No. Bueno, pues eso es horroroso, eso soy yo, roncando. Yo ya duermo fuera, ya cada uno en una habitación, por eso precisamente, por los ronquidos. ¿Seguís durmiendo juntos? Sí, hasta que, como digo, hasta que no se pare, hasta que... ¿Los ronquidos o el señor? Yo llevo audífonos y me los quito, o sea que Y no escucha nada. no escucho. Pero las mujeres ronquéis un poquillo más, ¿eh? No mucho más, pero un poquito. ¿Usted ha dormido alguna vez con un hombre para saber si ronca el hombre? Ah, no, por Pues supuesto. entonces, claro. Cuando nos cambiamos de piso, en el primero los de abajo, nosotros somos del 7, llamaron a la policía porque pensaban que había un terrorista o algo haciendo algo. Señora, toda mi admiración. Vale. El vecino que damos pared con pared fue el que me hizo ponerme tapones ya. ¿Y quién aguanta menos los ronquidos de los dos? Los dos aguantamos perfectamente el uno y el otro. ¿Sí? Perfectamente. No nos molesta. De hecho, si no ronca me despierto. Se preocupa. Y no es broma. Oye, están muy compenetrados esta pareja, ¿eh? Sí, sí, sí. ¿Cómo se llama su mujer? María José. Una exclusiva que María José ronca. Pepa, le la conocen Pepa. Pepa ronca. Yo creo que sí, pero no se lo digo a ella. Pero se lo está diciendo a la tele. Ahí va. Oye, no sacarlo.